Azul, azul. Donc, wagi dagi, ini-ak-in, i l'alcool, d acu i txeddmemt exactement i tgeẓẓal, ad m-sfehmeɣ. Donc, l'alcool-agi, en fait, c'est un diurétique. D acu i d lmeɛna-s? C'est qu'en fait, il vous pousse à tfuɣem aman n tasa plusieurs fois. Acu? Axaṭer l'alcool, en fait, il va bloquer une hormone. L'hormone-agi-nni, teqqar-as i tgeẓẓal, eǧǧ aman, ḥrez aman, eǧǧ-iten i le corps-inem, akkagini, i le corps-nneɣ. Umbeɛd, netta la, mec ad tesweḍ l'alcool, l'alcool ad ibloki l'hormone-agi-nni, ur s-teqqar ara i tgeẓẓal eǧǧ aman, donc ad tessufuɣ, ad tessufuɣ, ad tessufuɣ s waṭas. Umbeɛd, mec ad tessufuɣeḍ akkenni aman s waṭas, c'est qu'en fait tu risques de te déshydrater, annect-agi diri. Après, donc, tura ad iyi-d-tinim, ah ben, ma tkeččmeḍ ad tessufuɣeḍ aṭas, c'est qu'en fait d lɛali-t, ihi, ccɣel am waman daɣen. Acu kan, mačči d yiwet n lḥaǧa, c'est qu'en fait mec ara tesseḍ aman, tigeẓẓal ẓrant d acu i ilaq ad ǧǧent, d acu i ilaq ad ssuffɣent. Ssuffɣent ayen i s-izaden kan, mi mec ad tesseḍ l'alcool, yessufuɣ kullec, akkagi. Donc, mec ara tesṭuqquteḍ aṭas, diri-t mliḥ, à long terme, diri-t mliḥ, ur d-qqareɣ ara yiwet neɣ snat, neɣ c'est vrai que ça fait rien. D acu, s waṭas diri-t, il faut savoir daɣen belli akkenni, diri-t mliḥ, mliḥ i le foie, tasa. Donc, ma tettḍur tasa daɣen, c'est que ad tettḍur tgeẓẓal. Daɣen aṭas l'alcool, yeriski ad k-isali la tension d ayla-k. Ma tsuli la tension, d acu i lmeɛna, c'est que d la pression idammen i izaden. Donc, ma tzad la pression idammen, c'est qu'en fait, tzad la pression ɣef tgeẓẓal, ad s-tefkeḍ plus ixeddim i tgeẓẓal, et c'est pour ça i diri-yasent l'alcool s waṭas. Donc, ha-t-a rriɣ-ak i usteqsi-agi-inek vite fait kan. D acu tṛemarkim, nekkni neqqar s Leqbayel, pour les urines, neqqar-asen aman n tasa, mačči aman n tgeẓẓal. Ma tebɣam ad teẓrem iwacu i s-neqqar aman n tasa, neɣ ma sɛan lejdud-nneɣ lḥeqq iwacu i s-qqaren aman n tasa, qqimet yid-i neɣ ḍefret-iyi-d di la vidéo nniḍen, ad nehder ɣef wannect-agi, ncallah.